puerto le mandó una comunicación a la Consejería de Medio Ambiente. En la Consejería de Medio Ambiente había un estudio de impacto medioambiental que le había remitido la empresa a la autoridad portuaria y, por tanto, se le volvió a remitir diciendo: tenemos conocimiento de esto y ustedes también, actúen en consecuencia, que es su responsabilidad. Parece ser que el Pasión de Formentera, antes de final de este mes, parece que soluciona el problema. Aquí, esto tiene mucha más trayectoria. Entonces, la empresa balearia deberá dar muchas explicaciones.